Yma nosbarth yr Wyn BenywTexel Glas. Mae 100% wedi dod lawr i 10 a Neirin Francis o Bystychicha a Bergorlech. Chi'n cytuno gyda'r drefn? Wel, wrdo, mae rhaid cytuno, mae bifniad yn neud i waith yn arbennig o dda. A mae glas neilltuol mae'n un o'n flannu. Wel, 100% Wyn Benyw bron, fel oedd e'n dechrau, efe? Wel, ie, ynddo fe. Ond mae rhaid dethol rhai i ddechrau a cael y goreion i gyd ar ôl. A wedyn mae gobeith cael canlyniad wedyn, ynddo se. Rhywun sy'ch chi'n nabod yn dda iawn, y teulu Dylan Jones Bailey Bedw yn drydydd. Ynddo fe, Dylan yn drydydd yn i fyna? Dylan yn drydydd, ie. A Cormac yn ail a Caryl Wells yn gynta. A mae'n dri o'n neilltuol o dda. Chwarae Fawr iawn sy'n ni'n berchen nhw. Wel, wedyn ni bod chi stoc o lew fyna yn Abergorlech. Diolch yn fawr iawn i chi yn Eirin. Wel, Caryl Wells. Llawn gwerchiadau i ti. Iawn i ti. Ti dwi'n cadw'r un ys cwpl o flynyddoedd nawr? Cwpl o flynyddoedd nawr a i ddod mas fan hyn y carden coch. Rwy'n methu credu fe. Dosbarth prif iawn yma. A mae'r dosbarth yma, bryd cyfandirol mwy aniferus y Sioe. Mae fe'n anodd i gyrraedd y brig, yn dweud? Mae'n anodd i cael carden yma. Fi'n hapus ti want. A beth yw hanes yr Wyn Benyw'n? Wel, fi'n cymryd on yn un bach special. Mae wedi bod ers dyrnod geni a ni ddim moyn gweud gormod i gofyn bod rhywbeth yn digwydd unno, achos defed unno. Ond na, mae wedi dod mlaen a fi'n hapus ti. Ble ti wedi bod yn cuddio hi? Dyma'n adre yn ca. Dim dangos i neb? Na, dim neb wedi cael gwely. Tan y Sioe fawr? Ie. Pan mae pawb yn ennill yma yn y Sioe frenhinol? Beth sy'n bod yn ennill? Mae stoc gorau o bob man o'r Cymru a tu hwnt yn dod yma i gysad yn erbyn i gilydd. A mae'n codi statws dyddiadell di wrth ennill yma? Mae pawb yn gallu gweld beth chi'n cynhyrchu a fi wedi cael gwerthu allan o'r Sioe yma cyn nawr. Mae'n neis iawn. Sioe arbennig iawn. Diolch yn fawr iawn. Sa'n gwrchiadau, Caryl. Pob lwc i ti'n hwyrach. Diolch.